Channel, ɛn dämandun Cäŋ Kuɔth Nyak mi lɛ nɔŋ ruacni. Ɛn walɛ, cäŋ kä 29 kä pay 4 ruɔ̱n 2026. Banɛ report tin kɔn tin bɛrɛ gua̱a̱th mɛ banɛ kɛ liŋ kɛ ta̱a̱ dan cikɛ tuɔk kɛ jɛ. Mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ rit gua̱a̱th mɛ kɛn Nuer Online TV channel go̱o̱ri jɛn wä ji̱n. Der channel der jɛ support, der subscribe, ko mi tëëkɛ report mi ci bɛrɛ jɛ cua mal a cupɛ kɛ ji̱. Kä mi gui̱ci jɛ kä Facebook page da go̱o̱ri jɛn wä deri Facebook deri jɛ guɔ̱ɔ̱r, ko bi lɛr kɔn ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn, you know. Bi kɛn cua mal a cup kɛ ji̱. Kä jɛ report ɛmɛ banɛ ruac kɛ kui̱ ko̱r in ci tuɔɔk kä Udiɛɛr. Ko̱r in ci tuɔɔk kam kumɛ SPLA-IO kɛnɛ kumɛ Ja̱a̱ŋni, ala kumɛ Kiir Mayardit. Ɛnɔ, ba report ɛmɛ banɛ jɛ liŋ agɔaa. Riw nɛn ti ŋuan diɛw jɛ ci kɛn liŋ ɛn ɣöö i̱ ca Udiɛɛr i̱ ca jɛ kɛp. Bia important information gua̱th bia kulɛ liŋ ɛn ɣöö duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n ɛn kap kɛ jɛ kiɛ ŋu min la̱t kɛ kumɛ SPLA-IO kiɛ ŋu min ci kɛn rialikä. Ɛnɔ, kɛ jɛn kui̱ ko̱r ɛmɔni kä Udiɛɛr. Bia correct information bia ji̱ gua̱a̱th mɛ kiɛ lɛr da̱a̱n lu rɔɔdɛ kɛ liɛŋ. Ko go̱r kɔn banɛ tin kɔn ti lat kɛ rɔ̱diɛn banɛ kɛ ŋa̱c ɛ gɔaa. Ko go̱r kɔn bi kɔn everything tin kɔn tin lu rɔ̱diɛn ko dee liŋ, ɛnɔ, bia kɛ liŋ gua̱a̱th mɛ ni. Mi nhiam jɛnɛ, ɛn ko̱r cɛ tekɛ ni̱n da̱ŋ diɔ̱k, ɛn ko̱r Udiɛɛr. Ko̱r Udiɛɛr cɛ tekɛ ni̱n da̱ŋ diɔ̱k. Gua̱n mi mɔ ci dec ni Ja̱a̱ŋni, kɛ banɛ kɛ cɔl i̱ dec ni Ja̱a̱ŋni, 'cause kɛ Nuɛri pany, duni wä kɛ Nuɛri ti lat kɛ ni Dinka interest kiɛ mɛn go̱r Ja̱a̱ŋɛ. Ɛnɔ, ɛ jɛn lɛt kɛnɛ mɔ. Ɛn ko̱r ɛmɔ, ci di mëë ci kɔn ɛ ŋa̱c, ɛnɔ, ko̱r ɛ nhiam, ci kɔn ɛ ŋa̱c cɛ wee di. Duni wä can min focus kä jɛn ko̱r ɛmɛ. Ko̱r ci tekɛ ni̱n da̱ŋ diɔ̱k kɔni, ti na ko̱r wiɛl na. Ɛnɔ, ba dec ni SSPDF ba kä joc, bikɛ nyɔk luny jɔk, ba kä nyɔk mi joc kɛ kɛ, bikɛ luny jɔk, ba kä joc, bikɛ luny jɔk, lɔ wiɛl na rɛy wic. Mɛn ci tuɔɔk jɛnɛ, Udiɛɛr tëëkɛ ko̱r ci rɛm ŋäc kɔnɛ. Ci kɔn diaal ŋa̱c ɛn ɣöö Udiɛɛr ca lat ɣöö ca kɛp. Duundɛ ɣöö bia lɛr ɛmɛ bia jɛ liŋ. Mi kam example mi tɔt kiɛ cɛn mi tɔt. Mëë ci kɔn tuɔɔk ka Akobo mëë caŋ i̱. Gua̱a̱th ëëdan mëë ci dec ni SSPDF cikɛ ben rɛy wec ka Akobo. Ŋäc yɛn mëëdan ëë ca lat ɛ Nuɛr White Army kɛnɛ kumɛ SPLA-IO. Mɛ nhiam ca gaat jakä bikɛ jiɛɛr rɛy wec. Rɛwdɛ cu kɛn kumɛ cu kɛn ɛ gueny duɔ̱ɔ̱p cu cop rɛy wec ka Akobo. Jɛn tactic ëë nhiam ëë ci kɛn ɛ lat la kɛn. A ci kɛn kumɛ jakä ɣöö wëë rɛy wec a thil riɛk. Kä Udiɛɛr ca mi ci kɛn ɛmɔ ca nyɔk mi lat kɛ jɛ. Kɛ ɣöö mɛn tɛɛr kɛn ɛlɔ̱ŋ, tɛɛr kɛn ɣöö nɛy cup rɛy wec. Ca guic ni wec thil mi di thi̱n. Let them come kɛ cup. Ca dec ni SSPDF diaal ca kɛ naŋ kä Udiɛɛr. Cɛ video mɛ cɛ guic a kan other information kan ni jek. Video mi ca post ɛ Nuɛr in kɔn te kui̱ Kiir Mayardit kiɛ kui̱ Ja̱a̱ŋni. Kä thur kɛ rɔ̱diɛn kä tiaar yɛn nhial. Ala gua̱a̱th dan la ri nhial a nyuur a thi̱n. Duundɛ ɣöö tëëkɛ information mi bumbum kɛl mi ca lat ɛ kɛn general kiɛ nɛy ti kɔn ti waŋ ko̱r ti la Nuɛr in kɛl tin kui̱ Ja̱a̱ŋni gua̱a̱th ruac kɛ thi̱n. Tëëkɛ wut kɛl mi ci ruac thi̱n in gua̱a̱th ɛmɔ. Cɛ wee ta̱a̱ kɛ diw. Ta̱a̱ kɛ diw. A lo̱o̱ ŋäcɛ jɛ ɛmɛ lɛ rɔɔdɛ ɛn ɣöö tëëkɛ diw la thuɔ̱k. Ku ruac kɛn kä video. Gua̱th ruac kɛn ɣöö ci nɛ cop kä Udiɛɛr payam Matar, jɛn Matar ɛn ɛmɛ. Kɛ jɛl kɛ general kɛn diaal kɛ dicni rɛy wec. Thilɛ civilian mi deri nɛn thi̱n. Of course tëëkɛ kac mi ca lat kä social media, you know, kɛn mi ca gɔ̱r. Ca gɔ̱r ni wä nɛnɛ ëë to tɛmɛ right now cɛ gɔaa ci nɛ kɛp ɛn Udiɛɛr ɛ lo̱o̱ bi mal bɛ ben thi̱n. Ɛn ɔ bi civilian ni bikɛ luny jɔk kɛnɛ civilian ni kɔn tekɛ nɛy, but thil civilian ya dee wec ɛn ɔ kä Udiɛɛr. There's no civilian there. Thil ram ti thi̱n. 'Cause mission diɛn ciɛ tek ɔ dee kɛn civilian dee kɛn kɛ serve. Mission diɛn ɔ di They want them kɔ bi kɛn kɛ jakä bikɛ la hostage kiɛ bikɛ la nɛy ti kɛp kɛn kɛ ti la kuany kɛ kɛ. Ci rɔ̱diɛn thur ɛn ɣöö ci kɛn wec kɛp. Ɛnɔ, cɛ tuɔl cakɛ nɛn ti ca duel cakɛ waŋ a kɛn mission jan all the way. Ɛ kɛn a go̱r bikɛ tiec bi kɛn kɛ destroy kɛ ɣöö run ci nɛy rɔ cikɛ bi lɛ luny jɔk nɛy rɔ kɔn la civilian ni. Kɛ ɣöö muk kɛ luny jɔk bɛ kɛ lɛ moc kɛ hard time lɛl kɛn duel lɛl kɛn kɛ lɛ biöl lɛt kɛn kɛ. So nɔ mɔ bɛ la rik mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Duno one message ɛ very clear ɛlɔ̱ŋ ni thokdiɛn da̱a̱n ruac kɛ thi̱n. Ɛn ɣöö ce̱t nɛ ɛ ŋɛth ɛn ɛmɛ ɛ kɛn ɛ ti nɛ kɛ diw. Kualɛ jiök ni yɛ ɣöö nɛnɛ. Sometime Nuääri ɛn ɔ tin kɔn in ci ru woc la guic jɛ ni ɣöö ca kä puɔt kiɛ ca kä juɔc ci ri mëë ca lät ka Akobo mëëdan. Ko ba ran ba ila thuɔ̱k ki mi dan lɛ rɔɔdɛ. Kumɛ SPLA-IO tëëkɛ ko̱r kä tëëkɛ tactic ni ti la lätdɛ. Ko bikɛ rɔ̱diɛn yuɔth jɔk bi kɛn time bi kɛn ɛ min guic. Ba ni tɔ ba jak ɔ bikɛ bi rɛy wec bikɛ station thin. Then ba cieŋ dan ɛn ba final. Ba jɛ tuɔk jɛ bi kɛn ɛ cu riali kɛl a kɛn. Nyuɔth yɛ mëëdan ɛ ci tuɔɔk ka Akobo kɛ cieŋ yɛ dan. Ci nɛy ti ŋuan cikɛ riar ɛmɛn ɛ di̱t wec ci ti kui̱ Kiir Mayardit. Diɛn mi ci dee riar ɛ ko̱o̱r cɛ wä riar. Mi wut Nuäärä mi dee Nuäärä dee kɛ lät ikä. Ca jɛ wä näk kɛ kui̱ ko̱o̱r tëë kɛl kɛ ja̱ŋ. Kɔ mac thɛr ram ŋi̱cɛ mac la kɛ wi̱i̱ a jiäkɛ nɛy diaal ɛn ram ten wan mɔ bɛ dhil jek. Mëë ci tuɔɔk ka Akobo jɛn bi tuɔɔk kä Udiɛɛr nyɔk again ɔnɔ. Kɛ ɣöö kɛn ɛn kumɛ SPLA-IO kɛn ɛn Nuɛr White Army ca defeat ni kɛ ca joc ni kɛ ɛ tactical withdrawal. Ti mɛn da̱rɛ ŋäc kɔnɛ mëë caŋ mëë kɛ ko̱r ɛn nhiam mëë ci tuɔɔk kɛ report an ca lat. Mɛ kan rialikä gɔaa kɛ ni tin kɔn ti la dini SSPDF mëë wekɛ ko̱r ɛ ci tuɔɔk ci ni ti ŋuan cɛ kɛ ni kɛ loŋ ni ti kuɔr ti wi̱c. The same thing kä ko̱r ɛn bɔ ci ni ti ŋuan cikɛ rial. But kɛn kumɛ SSPDF kɛn pek dan ci rial kɛn kɛn lat. Kɛ la kɛn mala bi nhial bä mi ti mi ci kɛn lat mi ci kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö cikɛ take advantage ba jɛ rialikä ba jɛ kɛ lan jɛ ni ɣöö ci nɛ wi̱c ci nɛ kɛ simply kɛn ɛ thur ni kɛn ɛ video ni kɔn ti kɛn ti jɛ kɛn kɛ thor. Ɛ nyɔk ti jɛ kɛn kɛ thor gua̱a̱th ɛmɛ kɛn kɛ rɛy wi̱c kɛn kɛn ɛ thur thur kɛn ɛ tiar yɛ nhialikä ruadɛ rɛy wi̱c. Ɛ nɛn kɛn ɛ tuɔl thi̱n. Ɛnɔ. Ɛlɔ̱ŋ ŋot ɛ duɔ̱ɔ̱r bumɛ. So nɛ mɛ wëë kä yɛ kualɛ nyuɔ̱n i̱ mɛn daan cuɔt ɛ la̱t. Ci kumɛ SPLA-IO kɛnɛ Nuɛr White Army tin te kä Udiɛɛr Payam. Ɛnɔ kä lo̱ŋ ɛ cuk ɛn wi̱ni mi kiɛ kä Mathiaŋ. Ɛnɔ ca rɔ̱diɛn woc. Ɛ nyɔk ni tin kɔn tin kap kɛ ko̱r kɛ Nuɛri. Waŋdiɛn kä rɔ̱diɛn ni tin kɔn ɛ cɛ nɛn kɛ Nuɛri. Ɛ kan ja̱ŋ kan kɛ nɛn thin ɛ ruac kɛ bat cär nɛn Nuɛri kɛ ruac jɔk kɛ thoŋ nath. Ɛ mi nyoth ɣöö Nuɛri ɛ kɛ na̱k kɛ rɔ̱diɛn kä rɔ̱diɛn ɛ kuak lɛ use ɛ ja̱ŋ ɛ wut jäŋkä mi teni kä Juba kɛnɛ Nuɛri kiɛn ɛn kɔn tin kua riɛm Nuɛri kuak lɛ cam kɛɛl. So nɛ mɛ mi daan di yɛn liŋ ɛnɔ kɛ kui̱ ko̱r daan ci tuɔɔk kä Udiɛɛr bia te ŋa̱c ɛn ɣöö di kumɛ SSPDF cikɛ cop rɛy wec, kä cikɛ rɛn thuɔr kä tiar ɛn nhiali, kä kumɛ SPLA-IO ɛ tactical withdrawal. So ɛn more information banɛ kɛ ji̱ kɛ gua̱a̱th ɛn bee, but for now thilɛ kɛ jualɛ ti ci ca lat ɛ kɛn ɛnɔ. Banɛ mi daan lɛ rɔɔdɛ banɛ jɛ jek. Ŋa̱cnɛ jɛ ni ɣöö kumɛ SPLA-IO ti kɛ ko̱r, ci mi daan ŋäc kɔnɛ la interest daan ɛ ɣöö banɛ Nuɛr banɛ kɛ gaŋ. Their safety ɛ important lo̱ŋ kä kɔn, ɛnɔ, ko dhɔran bɛ luar. Duni ɣöö ci kɔn tekɛ nɛy ti mɔ ti ca kɔk ɛ ja̱a̱ŋ, bikɛ power in bikɛn ɛ use against Nuɛri, ɛ ko lat kɛ interest duŋ jäŋä. Nɛ mɛ cɛ jiɛɛn kä mi daan la naat ti thi̱n, cɛ wä ko ci Nuɛr cɛ lɛ diɛɛr ɛn mo̱o̱r kɛ Nuɛrä diɛn kiɛ kɛ Nuɛrɛ. Jɛ mi nɛn yɛnɛ ɛn wut yɛ teni Nuɛri thi̱n ɛnɔ mi kɛ nɛy ti tekɛ lɔc jɛ la thuɔ̱k kɛ lo̱c cikɛn lɛn agenda, ja̱a̱ni cikɛ dee jiɛn dee kɛ Nuɛr lɔ mak bikɛ Nuɛr kɛn go̱r bikɛn kɛ ɔ joc ko lat kɛn wä nɛn kɛn wut yɛr payam i̱ jɛn the headquarter, last headquarter duŋ kumɛ SPLA-IO. So jɛn ta̱a̱ daan lat kɛn kɛ Nuɛri. Bɛ jɛ lɔŋ mi ci kɔn i̱ guic kɔn. Interest mɔ ci interest Nuɛri mɛ lät kɛn interest individual interest mi wee kä ja̱ŋ. Kɛn ɣöö ba muc kɛ reward mi ca liŋ ni ɣöö ca wi̱c mɔ ca jɛ kɛp. Ɛ di ni SSPDF. Ko mɛ lät Kiir Mayardit jɛ la ji̱ a muc kɛ ciek kiɛ muc ji̱ kɛ yio̱w gua̱th dan ciɛ ŋa̱c ni ɣöö ji̱n ɛnɔ ci Nuɛri kɛ juɔc kiɛ ci Nuɛri ku cikɛ näk bɛ ji̱ kulɛ muc ɛnɔ kɛ yio̱w. Ɛ jɛn ta̱a̱ dan ti Kiir Mayardit tiɛ thi̱n. Thilɛ mission dɔ̱diɛn mi lɛ den Kiir. Mission ni ɣöö di bɛ Nuɛri, bɛ kɛ jakä näk kɛ rɔ̱diɛn kä rɔ̱diɛn. Jɛn ta̱a̱ dan lɛ rɔɔdɛ. Kun nɛ mɛ jathin jɛn kun mɛ dan kun na rɔ̱diɛn kɛ jɛ. Jɛn cia nɔn a tämɛ, tuɔgɛ kä luŋ cuk kä bɛ tuɔk bä guänh ti ŋuan. Kɛ kɔr gua̱th ëë pay wä, pan kiɛ pan kä jɛ tëë report mi ca lat. Report mɔ duŋ Akobo kä Nuɛri. Nuɛri ti kä Akobo, kɛ jɛn kui̱ ko̱r ŋäc kɔnɛ ko̱ran kɛ jɛn kumɛ ja̱a̱n nɔmɔ. Ɛnɔnɔ. Kɛn di̱t Nuɛri kɔn in kui̱c mi tin kɛl kɛ Kiir Mayardit ti kɛn kɛ mission mi lät kɛn kɛ piny. Ɛn mission ɛmɔ, mission diɛn ɣöö bikɛ Nuɛri bi kɛn kɛ da̱a̱k. Go̱o̱rkɛ jɛn ɣöö kuɔth kɛ Nuɛri kɔn in ti kä Akobo tin te la Nuɛri. Ɛn ɣöö tiɛɛkɛ Nuɛri pen kɛ ɣöö dee kɛn kuäär dee kɛn jek jɛn daan lɛ rɔɔdɛn tämɛ. Kun nɔmɔ jaathin tɛm ruac kɔn. Ɛ kun mi bec bec. Kä ɣöö mi wëë tuɔɔk la thuɔ̱k bɛ bɛc ɛmɛth. Kɛ ɣöö Nuɛri car in bi luäŋ kɛ mi dee kɛ rɔ̱diɛn gɛr. Kɛ ɣöö mi ba yɛ kuɔth kɛ kuɛn ram mɔ kɛ ɣöö tiɛɛkɛ yop ɛ yɛ kuɔth cin mi daan la̱t kɛn tämɛ. Dak Gai Kok kä dhɔr cɔal kɛ mɔ, mi cɔal kɛ mɔ i̱ Jonglei State. Kɛ jɛ la kuäärɛ jɛ la governor mi lät kɛnɛ kɛ mission an ti kɛ kɛ go̱r kɛn ɔ dee kɛn Nuɛr dee kɛn kɛ däk ɛlɔ̱ŋ. Go̱r kɛn Nuɛr tiɛni ti dee ti la dee a lo̱ yal kɛ kɛ ti dee kɛn wi̱diɛn dee kɛn kula moc lo̱ pim kɛnɛ kiɛ nɛy ti jak kɛn kɛ ko dee kɛn dee cio̱kiɛn dee ka cimɛ kɛn kua̱r jɛn ta̱a̱ dan lɛ rɔɔdɛ. The same thing kä Upper Nile. Under Ruth cɔal kɛ mɛ, Jacob Dollar. Go̱rkɛ jɛn ɔ Nuɛri bɔ tin kɔn in tin ci kum ci kɛn a nhɔk la kum ja̱a̱ni. Bikɛ rut yɛn submit bikɛ ciok ga̱a̱ni bikɛ ni nyɔk mi cim kɛn mɔ jɛn ta̱a̱ dan lɛ rɔɔdɛ. This is the same tactic in yuɔth kɛ. Kua doctor, kua wut mɛ cɔali Dollar kua ji̱ lɛ influence ɛn it kɔn ti kɛ Juba. So a jɛn ta̱a̱ dan lɛ rɔɔdɛ nɔmɔ. Report mɛ dee yɛn a ŋa̱c, ci mission mi gɔaa kä kɛ, kɛn it kɔn tin na̱k kɛ Nuɛri. Ɛn mɛ dee la jɛn report ko̱r ɛn dan yɛn liŋ ɛn ɔ kɛ mɛ dan cuɔt la̱t gua̱a̱th mɔni. Ɔ dee kɔn ti kɛ ŋäc ɛn ɔ aŋu mi lɛ rɔɔdɛ ɛn ɔ rɛy wi̱c dan kɔn i̱ kɔn cɔal Nuɛri kɛ ta̱a̱ dan na̱k kɛ jɛ. Another report mi bä go̱r nɔ bä nyuak yɛ kɛl bä gua̱a̱th mɛ, ɛnɔ. Report ɛmɛ bä la report gua̱a̱th dan ci ja̱a̱ŋ cikɛ nyieny thi̱n, you know, ja̱a̱ŋ ti kɛ Korean mi ci kɛn ɛ tɛr mi ci nɛy ti ŋuan cikɛ li̱w kä kɛ. Report ɛmɔ nuŋ kɛ jɛ pan ca ci kɛn ɛ dee tɔw, lo dee kɛn ɛ tɔw. So bɛ jɛ mɛth, but kɛ nhiam, you know, a kan wek kä jɛn ko̱r ɛmɛ mi cikɛ näk ɛ kɛn ja̱a̱ŋ kärɔ̱diɛn. Bia ŋa̱c ɛn ɣöö pan ɛn ɣöö cɛ tekɛ ko̱r kiɛ diɛw jɛ run wani cɛ tekɛ ko̱r mi tuɔɔk kä Jɔŋley bä. Ko̱r mɔ tuɔɔk ɛ kam ja̱a̱ni kärɔ̱diɛn. I don't know mi tuɔɔk ɔni, but guic kɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee wee bɛl kɛ kumɛ SPLA-IO, but tuɔɔk kä ja̱a̱ŋ kärɔ̱diɛn ɛ thuk juëli kä kɛ. Ŋäc kɔnɛ ti kɛn kɛ siath ni ti la̱t kärɔ̱diɛn kä kɛn wi̱ni mi ɛn ɣöö kä siath ni tɔ̱ kɛ ti wee kä nyin ɣɔɔk kɛn ti kɔ̱kiɛn. Nɔmɔ mi lɛ rɔɔdɛ. Canɛ kuɛ kä jɛn dhɔr ja̱a̱n nɔmɔ kulɛ la maybe dɔ̱ŋ a jɛn Warrap or somewhere there. Ɛnɔ cɛ tekɛ riɛk mi cuɔr la Tony, kä Tony East. Ɛnɔ cɛ ja̱a̱ŋ cikɛ nyieny, ko̱r cikɛ nyieny kɛ jɛ, ci nɛy ti cuɔp kɛ jɛn ŋuan ni di bärɔw ca kɛ näk. Ɛnɔ kɛ report in da̱a̱n ɛ ca lat ɛ kɛn. Tony East ɛ dhɔr ja̱a̱n ci Nuɛri kɛn thi̱n. Wa jɛn tuɔɔkɛ kamdiɛn kärɔ̱diɛn kɛ ta̱a̱ da̱a̱n la kɔn a ŋäc jɛn ɣöö ti kɛn kɛ tɛ̈rɛ kärɔ̱diɛn kɛn ja̱a̱ŋ. Kɛ cäŋ jɛn 25 kä pay ŋuan, ruɔ̱n ki̱n da̱ŋ jɛn da̱ŋ rɛw bakɛl ti kɔn thi̱n ɛni. Cu ko̱r mɔ cu tuɔɔk kam nɛn cɔal kɛ Luac Ja̱ŋ community, kɛnɛ mi cɔal Anei Attack. Ɛnɔnɔ. Ti tekɛ cɔal Akok section. Kɛn tekɛ kɛ Greater Jalwau. Nɛy ti ti kɛ ja̱a̱ŋ kärɔ̱diɛn. Kɛ jɔw ca lat wa ko̱r nhiam min ci tuɔɔk nɛy ti jɛn ŋuan cikɛ li̱w rɛy ko̱r kärɔ̱diɛn kɛn ja̱a̱ŋ. Palɛ ko̱r ɛmɛ mi tuɔɔk ɛni mi la gat ja̱a̱ŋ la ka jakä thi̱n dhɔran kɔn wɛr bi kɔn näk. Ɛnɔnɔ. Thɔŋ mi näk kärɔ̱diɛn kɛn ja̱a̱ŋ. Kɛ ɣöö tëëkɛ ti ŋuan, ɛ ti la̱t ko̱r, ti kɛn kɛ tɛ̈ri, kɛn tɛ̈ri ɣɔ̱k bä tekɛ thi̱n. Ɛn ko̱r mi kä ruaadɛ mi thaar diɛw jɛ ci kɔn liŋ, more than 60 people. Ti ci rɔ näk, ti ca rɔ näk kä kɛ. Kɛ ɣöö mi cikɛ wee ko̱r, kɛ ɣöö kɛn kɛ ɣa̱l mi ko̱r yɛ tuɔɔk yɔ, la näk kärɔ̱diɛn ɛlɔ̱ŋ. Kual nyuɔ̱th kɔn ɣöö nɛnɛ. Kɛn ja̱a̱ŋ dee ti da̱k kɛ dhɔran tini, ɛnɔ. Rɛy dhuaar in thɔŋ mi thilɛ mi gɔam lät kɛn bä kärɔ̱diɛn. Ɛnɔ. Cikɛn diɛɛr bä kɛn itin kɔn tin la halikiɛn. La halikiɛn, mi la̱t kɛ mɛ, ɛ Kiir Mayardit kɛnɛ ja̱a̱ŋ nin kɔn ti kɛɛl kɛ jɛ kä Juba. They have no idea. Kɛ ɣöö mi kɛn itin ŋäcɛ la thuɔ̱k ni ɣöö tɛɛri kɛn kɛ kɔn wä diɛ, cikɛn dee näk kärɔ̱diɛn, cikɛn dee nyieny. Dee kɛn focus kä ɣöö ɛ Nuɛri kɛ juɔc kɛ. But nɛy ti kɔn tin la̱t kɛ ti ci diɛn lot kɛ nɛy ti kɔn ti kä Juba, la kua̱r ja̱a̱nɛ. Kiir Mayardit kɛnɛ diaal kɔn ti kɛɛl kɛ jɛ kɛnɛ tin kɔn tin ti kɛ mission kä ba Nuɛri ba kɛ näk. Of course, kɛ ɣöö cikɛ tekɛ yio̱w, kɛ ɣöö ɛn country resources, gold, petroleum kɛn diaal, cam kɛ kɛn. Ci kɛn wee kɛ salary la duŋ civil servant la̱a̱t tin kɔn ce̱tkɛ ŋi̱eec, ce̱tkɛ police, ce̱t other government workers tin kɔn dee yio̱w dee kɛn kɛ jek kɛ ɣöö ci kɛn kɛ jek. Ɛnɔnɔ ku kɛn la nɛy ti kɔ̱kiɛn ku kɛn la kɔk kɛ ɣöö ba mission diɛn kɛ agenda diɛn ba jɛ fulfill. Nɛy ti cɔal kɛ Jiɛŋ Elder Council. Ko di̱t kiɛn kɛn ca rin rol ɛ ko bi kɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn tin kɔn go̱r jɛn ɔ dɔ̱ŋ dee duɔ̱ɔ̱r dee kɛn jek bi kɛn kɛ juɔc raar ki bi kɛn kɛ thaak raar cier mi ŋäc kɔn ruac na kɔk kɛn Nuɛri kɔn kɛ yio̱w tin kɔn kɛn kɛ dul kɛ kɛ run diaal ti. Guic Nuɛr ni wä mi la̱t kɛ ja̱a̱ŋ i̱ mi gɔaa kui̱c kɛn ni wä bɛ cum ni kɛ kɛ. Go̱r kɛ wä kɛn bi kɛn luaŋdiɛn luaŋ dan ti kɛ ba jɛ kɔn juɔc ɛ kɛn. Then tomorrow mi ci ku thil luɔt ba kɛ cu slave bikɛ cua kuany kɛ ja̱a̱ŋ. Thil ram mi thok rɔ bil ilɛp. Guic kɛn ɛ tɛm lät kɛn ɛmɛ i̱ we are very powerful kɛ kɔn brave. Ci dee ji̱n da ci dee ji̱n la ram mi ŋɛɛny kiɛ bumi i̱ kɛ ɣöö nyieny kɛ Nuɛru. Ciɛ jɛn. Agenda ja̱a̱n dee rɛ guic kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee guic kɛ resource tɔ̱tɔ̱ cikɛ nyiŋ Kiir Mayardit cikɛ nyiŋ ja̱a̱n kɛ nyiŋ nɛnɛ diaal. Kɛ nyiŋ Junubin te Nuɛr thi̱n, te Ja̱a̱ŋ thi̱n, te Atik thi̱n, ji̱ Equatoria, everybody mi te rɛy wi̱c kä South Sudan kɛn 64 tribe. Kɛ part of those resources. But cakɛ dee use ɛ ram kɛl mi kun wi̱c kuël ɛ däk. Ɛ for how long? A jɛn ɛn kua ruac lɛ lat ji̱ United Nation ɛn ɣöö nɛnɛ. Ɛn ɣöö South Sudan bɛ tekɛ mal, Riek Machar a bëë raar, bɛ mal bɛ jɛ tha̱a̱ny. But kɛ ɣöö dualkɛ kɛn iti kɔn ti kɛl kɛ Kiir Mayardit go̱r kɛn ɣöö ba Nuɛr yal tin kɔn cuŋ kɛl kɛ Riek Machar ba kɛ destroy kɛn diaal kɛn. So cieŋ lɛ Riek Machar lɛ luny bɛ cu thil power. Ɛ jɛn ta̱a̱ dan car kɛn kɛ jɛ. But ŋäc kɔn diaal ni wä nɛnɛ. Thil ram mi deri luɔth kɛ wä jɛn i̱ cɛ ji̱ nɛk. Kiɛ cɛ ji̱ joc. Kiɛ tëëkɛ power mi tekɛ jɛ. Cɛ dee mi tuɔɔk. Kan Nuɛr kan mi joc. Kiɛ Nuɛr kan mi surrender. Kä Nuɛr adiɛn i̱ kɛ wä jɛn i̱ tëëkɛ luaŋ. La jak ni lɔcdɛ kɛ wä bɛ jiath kɛ ji̱. Cia dun bi mi liŋ mɛn i̱ gua̱th ya jɔ̱ɔ̱r. So nɛ mɛ ɛ mi di thi̱n. Bia ŋa̱c in wä nɛnɛ. Ja̱a̱ŋ nɛ kɛ rɔ̱diɛn dhɔriɛn, kɛn nɛy ti kɔn la ɣa̱likiɛn, kui̱c kɛn mi daan lat kɛ ja̱a̱ŋkiɛn gua̱th mɛ. Nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ ci dee kɔn lar tin ci cɛtkiɛn cikɛ nyuɔ̱ɔ̱n. Kɛ la kul wi̱i̱ a ka̱n kɛ mɔ, ba kul jak kä Jɔŋley, ba kɛ jak kä Upper Nile, kiɛ ba kɛ jak kä Unity State, kä Ruweng Administrative Area, kɛn guäth kɔn bi kɛn kul nyiny thi̱n kɛ Nuɛr. Cu ɣa̱li, pure ɣa̱likiɛn, tin la ji̱ da̱a̱ wi̱c, they have no idea here. Tin kɛn ko̱rikiɛn ɛ thɔŋ ɛmɔ. Duŋni ɣöö ca kɛ influence ɛn ɣöö Nuɛri kɛ nɛy ti jiäk. Kä kɛn kɔn dho̱rkiɛn kɛn kɔn kɛ mi däk. Dhɔr ɛ nhiam la mal a ji̱ kɛ lo̱ŋni ciaŋ mi ci ko̱r cɛ tuɔɔk ɛ Bor. Jɛn mi ca Bor ca kɛ kulɛ piɛth nyirɔni ɛ kɛn Michael Makuei Luethni. Ɛnɔ wekɛ Kuɔl Manyaŋ Jukni kɔn nɛy tin yan kɛ kum South Sudan tem right now kɛ ji̱ Bor. Ɛ kɛn iti kɔn in ca kam ɣöö bi nyieny kɛ Nuɛri. Ram in ta̱a̱n la Justice Minister ɛŋa? Ɛ Michael Makuei Lueth. Kä ŋäc kɔn i̱ kɔn la Michael Makuei Lueth la ka latdɛ kɛ kui̱ Nuɛri kiɛ kɛ kui̱ Dak Machar. Mi nyiirɛ Nuɛrun kɛl, which mean that nyiirɛ yɛn diaal yɛn iti tɔ. Mi ci ji̱ ram mi ci buɔ̱m ŋäc ji̱ ruac ŋäc ji̱ ŋu, ɛ ji̱ ram mi ba dhil nyiirɛ la thuɔ̱k ɛ jɔr. Min ruac bɛ ɛn ɣöö tëëk mi bi question kɛ tin kɔn lät kɛn kɛ. Mi wi̱i̱ disagree kɛ mi lät kɛn ɛ ba ji̱ nyiirɛ kɛn ba ji̱ cɔl ɛn ɣöö ji̱n you are against law. So ji̱n ɛ gua̱a̱th bi cu tëër bi thil luɔt from there kä kɛ. But when you are there praising them, liak kɛ kɛ leadership dan tëëkɛ mi ku benefit ni kɛ kɛn ji̱ ram dan ku nee ku lɛ wä näk ba ji̱ jakä wä ji̱n heroes. Ji̱ ram mi gɔaa ce̱tkɛ mɛn Lol Gatkuoth ni Taban Deng Gai tin kɔn te rɛy kumɛ kɛ. These are the people in kɔn kualɛ use ɛ ja̱a̱ŋ. Dee kɔn guic ni ɣöö kɛn kɛ kua̱r thil ram dee duɔlar. Nɛ kiɛn ɛ kɛn kulɛ te thi̱n Upper Nile kɛ ŋa̱a̱n cikɛ Nuɛri. Jonglei State kɛ ŋa̱a̱n cikɛ Nuɛri, Unity State kɛ ŋa̱a̱n cikɛ Nuɛri, näk kɛ ŋa̱a̱n cikɛ näk kiɛɛr ti kɛl kɛ kɛ. Ca raan a jiök ɛ ji̱n mi lät mɔ mi jiäk ba thok di ba lɛ pat, please. Cu nɛɛkɛ cukɛ näk. A go̱n duɔ̱p dan mal ben kɛ jɛ. Kui̱ Riek Machar kɛl jɛn dee Nuɛr diaal däk kɛ jɛ mɔ rɛy South Sudan kɛɛliw. Ba na jakä refugee camp kɛ run diaal. I̱ tiekɛ Riek Machar mi go̱r kɛ Nuɛri. Kä mi Riek Machar mi yɛ ku jiɛn run ɛŋa bi ji̱ lɔ guɔ̱ɔ̱r. Gui̱c i̱ bi lɔ bi nhial bi lɔ piith i̱ koc Riek Machar cɛ jiɛn. Thil ram kua bi lɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Ji̱n mi lätdi mi gɔaa ba ji̱ dhil nhɔk nɛɛku. But ji̱n mi thilɛ mi latdi, thilɛ jɔwdi, thilɛ thok, thilɛ jɛ riet mi dee lar ba ji̱ kulɛ nhɔkdi. Gɔɔydi ba ŋa̱c kɛ bietdu. Ku right now Nuɛri tin kɔ̱kiɛn kɔn tin dɔ̱ŋ guiɛ jɛ ni wä tekɛ yio̱w, they are using power. Power cɛ ji̱ ka̱m ɣöö ji̱n ba ji̱ nhɔk na. Cɛ ji̱ ka̱m power. I̱ bi na dual kɛ ji̱. Ɛ cieŋ lɛl tekɛ kuak ti tëëdi bä la ŋua̱ŋ ɛn ɣöö ba ji̱ yuɔr raar. Mi ji̱ ram mɔ mi lɛ ti ci rot yɛn luɔt. Duŋni ɣöö Nuɛri kɛ guiecdä cikɛ thil mat ni kɛ gua̱th mi bɛr. Kɛ ɣöö kɛ nɛy ti nyuɔ̱ɔ̱n kɛ kɔn ti mi ci wee wi̱i̱ kä background ni kiɛn diaal dee ji̱ kɛ ni ɣöö jiäkɛ lo̱ŋ in nature rɛy tëëkädiɛn a tuɔk kɛ gaatkädiɛn a ben nhial. Thil ram mi dee gɔaa gaat kädɛ kä bɛ bi jiäk di̱t kädɛ thilɛ jɛ. Ɣöö nature yɛn from there tëë thi̱n. Kɛ hungry people. Kɛ ji̱ gaak, kɛ ji̱ buath, everything ti lät kɛn kɛ. Lät kɛn kɛ kɛ duɔ̱ɔ̱m cuɔt a lut. Jɛn mi nɛn yɛn tɛm right now cuc kɔn. Kɛ ɣöö ci kɔn, ci nɛy ti kɔn thil luɔt tin ci län ɣöö dee community dee kɛn lät ikɛ cikɛ bi nhial kɛ ɣöö bi kɛn go̱r jɛ bikɛ Nuɛr bi kɛn kɛ näk. Jɛn mi tekɛ ko̱r diaal nɛn kɔn kɛ ti tɛmɛ. Ram mi mɔ mi gɔaa gaat kädɛ kä cɛ piith kɛ dignity ti kɛ family mi ci ŋiɛc a gɔaa. Cäŋ kɛ lɛ di̱t yɔl a bi na cɛrɛ bɛ guic ɛn ɣöö a dee ja̱l inɛnɛ. But kä kɔn kɔn Nuɛri diɛw jɛ kɛn kɔn kɔn min tekɛ unity. Ɛn i̱ gaat ti ti kulɛ piith ɛn tämɛ kɛn dɔ̱ŋ bi mat bi kɛn kulɛ ŋa̱c ɛn ɣöö mat gɔaa yɛ. Kiɛ bi kɛn kulɛ ŋa̱c ɛn ɣöö do̱r ɛn ɛmɛ a do̱r mi gɔaa. Kɛ tha̱a̱ŋ a cikɛn diɛɛr kɛ do̱r. So mi ci nɛmɛ go̱r jɛn ɔ dee jɛ tiɛm yɛ kɛ kui̱ ko̱r kɔn ci tuɔɔk. Banɛ more information banɛ kɛ ji̱ kɛ gua̱th ɛn bee. Later on banɛ ruac ɛn ɔ kɛ debate ɛn ca lat kɛ ta̱a̱ danɛ dee ŋuɔ̱t dee kɛ gɛr kɛ jɛ la ŋuɔ̱t 2018 peace agreement. Kä parliament rɛy wi̱c kä South Sudan kɛ lo̱kdiɛn kɛ ɣöö ba kui̱ny kua̱ri ba jɛ lat ɛ gɔaa go̱r kɛn ɔ bikɛ kui̱ny kua̱ri bi kɛn ɛ yar. Ɛnɔnɔ kiɛ ci kɛn go̱r dee kɛ dak mi ca dee kɛn involve kɛn ɛmɛ. La ram danɛ kulɛ la main signatory, peace signatory. Mëë tha̱a̱ny mal kɛn Kiir Mayardit. Go̱r kɛn thaak kɛn raar banɛ ruac thi̱n yɔ ɛn ɔ kɛ report tin kɔn tin bee. Ɛn bia tekɛ mal banɛ nyɔk jek kä another report. Cu jɛ pär wi̱c ɛn ɔ ji̱n bi Nuer Online TV channel bi support, bi subscribe. Ɛn ɔ kä bi jɛ nyuak bä kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ɛn ɔ ɛn bia tekɛ mal, bye bye.